Muy buenos días, estamos aquí en Electronic Sound Report de nuevo grabando el segundo video sobre el concentrador Aircep Intensity 10. Y bueno, en este caso pues ya tenemos el equipo desarmado. Vamos a ver aquí la situación también con el ruido que presenta esta unidad. Vamos encendiendo, entendiendo que tenemos desconectada la línea hacia tanques, ¿no? Línea de tanques, aire saliente. 3.1 amperes, obviamente no varía porque no tenemos un proceso, ¿no? Así que esto es lo que se tiene sin carga. Vamos a tapar el aire y empieza el ruido acá. No aquí, es acá el golpeteo. Aquí hay algo dentro, el cual vamos a investigar. Muy bien, está haciendo mucho aire aquí, pero bueno, vamos a seguir con el trabajo, ya que son equipos que se requieren bastante. Muy bien, estamos aquí en Electronic Sound Report, un paso adelante en equipos de cómputo, audio, video potencia, equipo médico diverso. Estamos en contacto y muy, pero muy buenos días. Muchas gracias.